Gula-gulin kalau ada kemampuannya mending timbang Aswatama orang sini kita tukang keleh. Aswatama naman keleh, Aswatama tanu keleh, apa Aswatama pulung keleh juga. Dia mau mana kelehnya bawa gegembolan dari Kerawang. Jangan apa aja disebutin apa Citra Yuda. Tenang, gue saksinya. Terus si jadi saksi. Ayo lawan, keluarin ilmu semua. Baik Rama. Udah matiin aja sih, udah ambil ayam jamu sekali bersabda. Aila apa juga la. Apa juga la. La. Awas deh. Wih. Ayo batu, awas. Maju terbang mundur. Wih. Au. Lulululu. Au. Iya. Bera, bera, bera. Bera, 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 mamanya dan. Awas. Iya. Cukup. Lulululu. Lari. Modar, modar aja. Ho, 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 ho. Bagaimana Tama? Menang? Udah diramalin ilmu semua. Bingung dia. Tama mah kesambet kali ya. Anak bener-bener maluin bener orang tua. Orang udah biru. Ah, jauh, jauh, jauh. Gitunya mah jangan girang dulu Del. Masih banyak para petinggi negara Astina yang mau diturunin kemari. Adipati Karna, Lana Jayadrata, Dursesana, Citruak Sangka, Resi Bisma, Resi Krepa, Resi Krepi. Hah? Apa yang nyebut Resi Krepak? Asik kulung sih. Tunggu Del, bakal datang orang-orang Astina di hadapan diri sampean bangsat. Mau resi apa kek? Kita mau udah siap aja udah dilebahin nih mah. Busut. Man? Ya. Kayak juragan Gatot Kaca neman. Juragan Gatot Kaca mah serem. Hah? Malam ini mah bukan banyak lagi tamu, pisang sampai habis bisa. Kadang-kadang kita heran itu pisang kuat kulitnya kayak kagak ada mah. Dalam pisang banyak banget, gue nyariin kulit yang gue gak ketemu. Tapi pisangnya habis. Iya. Nggak ada yang katanya mana plastik, gue punya perkutut pisang sini lah, coba perkutut doyan pisang. Pikiran neraka, perkutut makanan pisang. Deh. Perkutut juga bisa. Oh ya, mari diri sampai ada wala, serahkan itulah yang jamu sekali musabla pada diri aku. Ya juragan, terima kasih juragan mau datang ini di hadapan diri saya. Daripada akhirnya diri sampean jadi cilaka, serahkan itulah yang jamus pada diri aku dawa. Mari aja dulu juragan. Kano jauh sok tiba suka teuing nggak mau lepakin. Tiba pegat turia suka teuing bila mau lepakin. Tiba pegat durian apa dari pal gabus suka teuing gak mau lepakin. Ulah jong-jong teuing, ulah jong-jong teuing apa dari pal gabus urang kudu iling. Di dunya urang bareng apa dari pal gabus deui amolang selawasna. Ulah jong-jong teuing apa dari pal gabus deui abdi lamuka. Di dunya urang bareng apa dari pal gabus ati kasepian. Teu aya nu ngarencengan apa dari pal gabus gulang guling dengan serang tiris taya nongo sapat waotoy pegayana jaya bara-bara nongo sapat. Hati ratu tutunggulan potoy pegayana jaya deui jadi pinoh pangharepang nanya sadaya sami ngalaman potoy pegayana jaya papacangan bagjana sanes lumayan. Ulah jauh-jauh teuing potoy pegayana jaya deui urang kudu iling potoy pegayana jaya di dunya urang umbaran amalangga potoy pegayana jaya awasna. Ulah jauh-jauh teuing potoy pegayana jaya deui Mana potoy? Abdi lamuka Bageur anu saya. Lamina saminggu Iya. Paongkina pegayana jaya ati kasepian. Daya nu ngarencengan paongkina pegayana jaya gulang guling dengan serangan. Kasepian. Anu mana bogil mono aturan mah gapayo leula bogil mono deui gulang guling dengan surah bogil mono anu mana aturan deui boro-boro. Hiburan. La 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 la. Ih. Mobil bu. Mobil butut, mobil butut. Warna baheula. Baheula, baheula. Sajaman. Ayah. Sudut harita ayeuna mah mobil butut geus jalan tepat di kota ge geus dirana barang Sohibul Hajat. Tuturu tutut mobil mobil ngidul kenekna turun dia terang pulang parama. Paloya raya. Turun yuk cai di Sultan mobil nangin jika kebo di Pandiana parama anu bagus. Alih deui ka sana. Nangis laut di Tanjung Baru parama Sohibul mawa ombak nganterkeun budak ka sisi tempatna para wisata jug-jugan para remaja di basisir kalera Kota Karawang ibu hajat anu bagus tempat ulin bari ninggal pamandangan ibu hajat. Asal mau nyebutin orang Pekayo. Udaratan bari marawa impian ibu hajat anu bagus papasan jangan silih cepangapana. Ibu Rahmat. Ibu hajat. Apa lahir wah. Di Tanjung Baru ibu hajat. Tanjung Baru. Eh. Di Tanjung Baru Bapak Rahmat anu bagus ngaitkeun rasa kasoro. Siapa yang Bapak punya hajat tamu? Anu sayang di Tanjung Baru nyampaikeun rasa. Anu mana? Di Tanjung Yang punya Tanjung Baru. Baru nyampaikeun rasa kasayang angin laut di Tanjung Baru mawa ombak nganterkeun budak ka sisi tempatna para wisata jug-jugan para remaja Hey, hey, di hey, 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 hey. Mangulit bari ningal pamandangan nu daratan bari marawa impian papasangan jangan silih cepeng panangan. Lihat Gatut Kaca Medal Bima Putra yang mangadeg Satria Ingalaga ya Ingalaga. Del, apa maksudnya diri sampean ngebawa layang camus kali musabla? Serahkan pada Gatot Kaca kalau memang diri sampean gak kepengen jadi cilaka. Ya sebelumnya saya minta maaf, juragan. Ya terus terang aja, bukan maksud saya mau nyolong itu layang jamus. Bukan maksud saya mau ngerampas, apaan saya minjem secara baik-baik. Itu layang jamus, apa sebabnya layang jamus saya pinjam? Ya tujuan saya mah pengen nyari ketenangan, pengen nyari keberkahan. Sebab apa? Dengan percaya pada layang jimat jamus layang Kalimun Sabda, pembuktinya negara Amarta segitu dimusuhinnya sama Kurawa, segitu dijahatinnya sama Kurawa. Buktinya kalau emang kita mau banding-bandingin mah, majuan negara Amarta sama negara Astina Purwa. Padahal mah di negara Astina kurang apa? Harta banyak di negara Astina, emas inten di negara Astina. Kalau kata Wikudarona teh, orang Astina mau boro-boro sifatnya istilahnya pejabat tinggi, pejabat biasa aja bininya paling kecil make anting-anting sekilo emas. Itu paling kecil itu. Pakai di kuping. Yang dipakai di kuping. Iya. Ya kalau ingat si Saman mapan boro-boro emas kiloan, dia mah tibang bini make anting-anting setengah gram ge dijual buat setoran motor. Apa sama lagi tega. Ya bisa emang kagak punya. Iya. Kalau ninggal itu doang, ujungnya doang. Mau dipergi mana mana emasnya udah hijau banget, emas Bantar Gebang. Keberkahan ya bukan berarti muja itu jimat, karena isinya itu jimat para Pandawa bisa jadi kayak gitu. Apa sebabnya itu jimat bisa saya bawa? Pertama tuh saya juga pengen kayak orang-orang Pandawa. Siapa yang kagak pengen? Dari zaman dulu keluarga Semar dengan miskin, we miskin. Nempel. Miskin roman yang gak mau pegih pisan. Nempel bener nempel. Ya kalau kita syariatin bekali. Pan pada dasarnya syariatnya dari diri kita, hakikatnya menyengkuasa nantinya ngerubah nasib kita. Yang penting mah kita usaha dulu. Tanpa ada usaha bagaimana nasib kita mau berubah? Kalau kita kagak kemana? Kapan Allah nggak bakal ngerubah nasib seseorang kalau dia nggak berusaha ngerubahnya sendiri. Cuman bukannya tibang asal ngerubah aja, biar lebih dekat lagi, biar lebih rajin lagi ibadahnya iman. Oh jadi maksud diri sampean pengen nguasain, kata bukan nguasain, nginjem, ini menginjem. Lagi kalipun itu jamus layang saya kuasain juga apa salahnya? Sebab apa? Sebab jamus layang Kalimun Sabda dasarnya dari bapak saya. Oh, dasarnya. Siapa yang punya itu? Siapa yang punya coba kalau bukan bapak saya dulu? Dititipin sama para Pandawa lima supaya apa? Supaya keyakinan para Pandawa lima kompak. Satu, yakinnya ke jimat jamus layang Kalimun Sabda. Cuman yang saya dengerin zaman sekarang para Pandawa lima percayanya udah gak kompak. Atau juragan Dharma Kusuma masih yakin ke jimat jamus layang Kalimun Sabda, tapi juragan Brata Sena mau di mana ada pertapaan di situ dia tapa, di mana ada punan-punan gede di situ katanya tempat cari berkah. Juragan Dipati Arjuna begitu juga. Kalau masing-masing keyakinan udah pada misah, udah buat apaan itu jamus layang ada di negara Amarta? Mendingan juga saya pegang. Tapi biar masing-masing keyakinan.